Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu dengan kami lagi dari Sanggar Bang Ben. Sanggar Bang Ben. Ini Bang Ben. Ini Bang Ben dulu. Alhamdulillah, pada pagi yang cerah ini Ya, kita akan bermain di daerah Menteng Dalam. Wah, enak kan main. Yang bertempatnya tadi sih sempat salah katanya di gedung Bidakara kan, nggak tahu di belakangnya. Iya. Tapi gedung-gedung juga sih. Iya. Tapi Ya. ya, gua mewah juga ini kata. Ya. Iya sih ya. Gedungnya gedung putih, ala ala putih. Alhamdulillah nih, ini pengantin yang bernama Rani dan Ian. Insya Allah sebentar lagi akan menyaksikan akad nikah. Jadi sebelum akad nikah kita akan lahir berdua. Pagi banget acara ngomong-ngomong. Ini parkiran sih, Bang. Ini acara orang punya nama juga. Iya. Sembarangan. Kalau nggak ada nama, gua panggil wah udah. Udah tuh. Sekarang boleh. Udah, di borok saya mantap-mantap tuh. Dari wali kota Pekalongan ada. Waduh. Nyampe wali kota tuh. Hari Bapak DPRD. Tuh, DPRD. Oh, sekretaris komisi katanya. Iya, komisi. Bukan maju. Katanya sekretaris komisi. Lo bagi-bagi apa kalau Apaan, Bang? Komisi? Komisi. Kalau dia Yusuf, Yusuf si sama kokom. Anggota DPRD DKI Jakarta. Tuh. Fraksi PKB Tuh, malu. dari partai ini. Wah. Dari Partai Kebangkitan Bangsa. Yang ini juga ada wali kota Pekalongan. Tuh, dari wali Jauh kota nih. Pekalongan. Ini baru stick wereknya yang nyampe. Belum ntar batiknya. Batiknya dikit lagi nyampe. Tuh. Oh, komunikasi, Bang. Kalau batik udah nyampe, pasti kita kedapatan batiknya. Oh, Ya. dapat. Batik baju cuci piring. Pokoknya ini pagi Sanggar Bang Ben Iya. udah main kacuran. Iya. Kalau ada dia nih paling-paling ya kan. Ini baru cap-cap aja udah Iya. begini kan. Ini ngomong-ngomong ini dari Pekalongan, ini dari Bapak Sarif MNI nanti komisi. Kalau ini Yusuf SISkom. Ini ada lagi nih Fajar. dari PT PT Fajar Aluna Jaya. Oh, direksi dan manajemen. Nah, ini juga ada. Mantap. Nah, ini dia nih. Ucup. Oh, yang ada di situ, Bang, namanya, Bang. Oh, ini orangnya. Orangnya nyampe juga. Ini sebenarnya Alhamdulillah di pagi pokoknya kan kita udah sampai. Nanti saksiin aja ya Sanggar Bang Ben nandak di daerah Menteng Dalam dan putaran Gedung Putih. Kalau belum tahu Gedung Putih, datang aja kemari ya. Kamu saksiin langsung. Kalau mau lihat gedungnya, yuk kita ke dalam. Pokoknya jangan lupa tonton terus sanggar kita, Jangan lupa like, komen, subscribe. Oke? Lonceng itu lonceng. Lonceng itu Tenang. jangan lupa saksiin terus ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sejarah kaki nih kita. Tahun berapa itu tahun? Tahun Tahun kalau nggak salah tahun 60, tahun 66 lah. Terus saya ketembak di sana, tembak dari jauh sama kecil. Wah, elah, sejarah nih. Jadi sekarang tinggalnya pensiun saya 1.200.000. Kalau ambil pensiun orang-orang mah 4 getok, 5 getok. Sementara sekarang baru segitu aja 12 lembar. Nah, sekarang segitu persyaratan itu. NS Jalan 6 penghasilan, M itu misar, S sekitar, pemisar dan pasiran. Jadi sesepuhnya kemana ini? Jadi saya belajarnya juga dulu karena Sekarang pensiun saya sekarang 1.200.000. Itu udah angkatan dari umur berapa? Ya dari masih muda, dari umur 15 tahun. 15 tahun ya. Bapak siapa namanya? Kalau saya dipanggil sekarang Bapak Soik. Oh, Tom Soib, yang punya langkah 6, jalan 6. Kalau di Roblong, kenalan saya Haji Mudan, Oh, Haji Mudan kenal. Haji Dahlan, Oh, di dalam lantas Haji Kosim, di dalam ada dekat Binus ya? iya. Oh, Bang Iya. Dia sering ke sono. Dia juga sering ke rumah. Nah, kali ini, tadi ini udah kagak bener sama bininya. Udah pisah. Karena sama si itu dia balik lagi sana minta disaratin ya, sekarang udah punya anak sedikit aja gitu. Jadi saya dipanggil kemari juga. Tapi bukan panggil doang, tapi tetap saya panggil. Ya. Alhamdulillah tetap sehat ya. Darahnya lambat. Nah, ada lagi sebelah sana Pasar Kembang itu ada topak. Oh iya, di Topa. Iya. Nah, lantas lagi Pak Putih, lantas lagi Pak Putih. Jadi sesepuhnya Roblong, engkong tahu semua sejarahnya. Ah, zaman-zaman dulu. Iya. Zaman-zaman pitung gitu ya. Iya. Tapi dulu mah pabrik es. Original pabrik es. Pak Roblong tengah lampu merah ya. Ya, sekarang waktu itu pabrik Arab. Iya, betul. Itu kita bisa doa didoakan dia kalau Amin. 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 Doa doa doa. Ya, ini jalan ini meledos. Meledak. Ya, emang tembak dari belakang. Dia terus bawah. Pulang dari bawah. 102. Itu yang masih muda aja dapat ubanan. 125 tahun. Ya. 122 Ya, sekarang tapi tadinya kalau sekarang kan udah 22. 122. 122. Kalau 123 kan 23. Kalau istri 107. Iya. Istri 107. Sama suaminya 102. Enam enam dikit bisa di. Iya. Nah, lurah. Iya. Pak. Dikit aja. Dikit, Pak. Iya, lu lagi kan lu diem, Pak. Inilah salah satu sesepuh dari Langka 6 Ngasinan, Baba Sueb. Tinggal di mana, Pak? Pengasinan. Pengasinan itu lah. Tinggalan di sana. Pokoknya ikan kan harus dibawa ke air dari atas. Kalau di air dikumpulkan cuma dari Kan Ridho? Bu Dodi. Bu Dodi. Kagak. Ini namanya grup kucing kucing. Cibi. Ini pasti nanda kucing. Pagi-pagi. Yusuf SI.com Komisi DPRD. Saksi, saksi. Saksi apaan? Kadang-kadang vaksinnya tuh buat Saksi. Ini ngomong-ngomong Bang Ridho udah ngopi belum? Belum, Bang. Emang apa belum ngopi? Dari rumah, dari jalan. Tadi di warung juga ngopi. Kan tadi kan saya ini ya kopi ini uang. Oh, uang. Luwak. Uang, emang uang. Ini yang kecil belum kopinya. ACC. Apaan? ACC. Apa kepanjangannya ACC? ABC. Oh, gitu. ABC. Ah, tuh bocah cilik. ABC. Pada kapal api, Bro. Berisik. Ya ampun, dah datang lagi batu indah. Besar banget. Pokoknya begini aja ya. Awas, bagi saksi ya. Jangan lupa subscribe dan komen. Sanggar Bang Ben. Klik, pencet lonceng, ting, pencet anjing, ting, pencet anjing, ting, pencet, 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 pencet. Ini remnya nggak ada. Lu mau ada apa nih pagi-pagi berisik-berisik kedembrang-kedembreng di tempat orang? Lu kagak tahu di dalam juragan gua lagi ada acara? Bang, gua kagak mau lama-lama, kayu gelondongan, kayu cendana, bakar kawat jangan dikira besi. Lu daripada pengen kemana lewatin gue, lu semua kudu permisi. Abang pagi-pagi udah girang banget. Gua marah, monyong. Bang, sebelumnya maafin saya ame Bang Dian, ame orang tuanya, ame rombongannya dari Poncol datang kemari, kalau sekiranya kedatangan saya ame Bang Dian berserta rombongannya kurang enakin di hati abang-abang semuanya. Tapi sebelumnya nih Bang, saya pengen awalin katanya Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, ibarat kata umpame omongan orang tua kita anggap keramat, kita ngomongnya kudu hati-hati. Ini hari Bang Dian ame nyababenya berserta rombongannya datang dengan segala hormat. Mohon abang terima dengan senang hati. Oh, jadi lu sama Bang Dian sama rombongan dari Poncol udah niat datang ke sini. Orang kate Bang, Bang Dian dari beduk subuh sampai beduk lohor sampai beduk erobek. Bang Dian udah niat banget datang kemari. Bukan main. Lah iya. Eh bang, kalau kata orang sini bilang kalau makan buah kenari, jangan ditelan sama biji-bijinya. Maksud abang bagaimana? Kalau emang Bang Dian sama orang tuanya sama rombongan dari Poncol udah niat datang ke sini, saya pengen tahu maksud dan tujuannya. Waduh, jadi abang belum tahu maksud dan tujuannya Bang Dian datang kemari. Bang Dian mau nyari kontrakan apa mau ngapain lagi datang ke sini? Nah, Bang Dian emang bener kedatangan kemari kita mau nyari kontrakan. Tanah kosong. Tuh, tanah kosong katanya Bang, bukan nyari kontrakan. Buset, lu mau jualan lapak kambing? Udah dibilangin belum Bang? Udah katanya. Pengen ngapain datang ke sini? Udah dibilangin katanya. Bilangin sama siapa? Bilangin sama siapa Pak? Amir. Ame Pak Amir katanya. Sama Pak Amir. Iya. Sama gua belum. Repot. Om galak lah. Bilangin jangan Bang. Bilangin, Bang bagaimana mau ditelan biji-bijinya kalau kulitnya aja udah berduri-duri. Nah kalau abang pengen tahu maksud dan tujuannya, lantaran Porani, Bang Dian saya anterin datang kemari. Waduh, lu bilang apaan? Lantaran Porani. Gara-gara Porani Bang Dian datang ke sini. Betul Bang Dian? Betul. Di sini namanya Porani banyak. Orang catering namanya Porani. Tukang tenda namanya Porani. Nah, terus Ini Porani yang mana? ada yang nyaut. Oh, sampingannya gali kubur katanya. Buset, Porani kan gali kubur. Porani anaknya siapa Bang Amir? Bang Dian? Tuh anaknya Bapak Amir katanya. Berarti Porani itu anak juragan gua. Betul, kakek salah lagi. Ini Porani dari kecil gua tungguin udah gede Bang Dian pengen dapetin enak aja. Oh, jadi Kagak gampang begitu aja. maksud abang bagaimana nih? Kagak salah nih Bang Dian beli lemari, tapi sayang kagak ada kuncinya. Nah terus? Kagak salah Bang Dian sama orang tuanya sama rombongannya dari Poncol datang kemari, tapi sayang Porani di dalam udah ada yang punya. Nih Bang Dian yang punya nih. Tuh. Aldebaran. Ya emang dia nggak tahu. Makanya. Laki yang punya Bang. Ini lakinya Andin. Iya. Al, yang main iketan kangkung. Iya. Bagaimana? Jadi maksud abang Porani udah ada yang punya. Benar. Bang Dian bagaimana Bang? Ini salah alamat bukan? Enggak, lanjutin dah. Bener. Lanjutin. Udah ngebet banget ini. Udah ngebet. Tinggal 40 sen doang kali. Iya, Bang, kalau emang kata abang itu lemari kagak ada kuncinya, buru-buru kita gantiin. Maksudnya? Biar kata itu Porani udah ada punya. Kalau juragan saya Bang Dian demen, siapa yang bisa ngalangin? Waduh. Jadi Bang Dian tetap berkeras. Lah, kalau kata anak Poncol khususnya Bang Dian, kalau urusan anak perawan maju terus pantang mundur. Oh, kalau perawan maju terus pantang mundur. Juragan saya pantang mundur. Kalau urusan nenek-nenek. Lagi mundur juga dah Bang, dia takut kualat. Gua kira lu maju juga. Baik kalau begitu gua bilangin sama Bang Dian mendingan pergi ke Cikini daripada pergi ke Senayan. Maksudnya bagaimana? Mendingan Bang Dian angkat kaki dari sini daripada maksudnya satu rombongan kagak kesampaian. Waduh, maksud abang saya ame Bang Dian ame rombongannya jauh-jauh datang kemari suruh angkat kaki. Benar. Angkat kakinya ya. Buset. Bukan begitu. Nah itu Kira gua setrap. ya kata abang suruh angkat kaki. Maksud gua balik. Balik. Iya. Balik ya. Ah, lu kompak banget. Tuh. Gede-gede tuh. Pagi-pagi dibikin erosi gua. Bukan begitu. Bagaimana maksudnya? Maksudnya pulang lagi satu rombongan. Maksudnya saya disuruh pulang. Iya. Bang, bagaimana saya mau pergi ke Senayan apa lagi ke Cikini kalau saya mampirnya di Kampung Rambutan? Saya ame Bang Dian, ame orang tuanya, ame rombongannya kagak bakal angkat kaki dari gedung sini sebelum niat Bang Dian jadi kenyataan. Wah, dulu tetap berkeras. Lah, gua. Baik kalau begitu gua cuma bilangin ikan betutu mati ditusuk, dalam kuali kudu masaknya. Ya, Di sini punya palang pintu belum tentu ngizinin Bang Dian masuk, belum penuh dulu persyaratannya. Waduh, jadi maksud abang kalau mau dapetin Porani bidadari sini ada syaratnya? Di sini jangan kata Porani lu colek. Nah. Nenek-nenek lu colek berurusan. Oh, ame abang. Sama lakinya mas sama gua. Lah, kirain sama abang. Jadi syaratnya apaan, Bang? Lu mau tahu? Yang jelas Bang Dian Juragan saya kepengen tahu apaan syaratnya. Eh, lu boleh dengerin kepiting menjepit kerang, kerang sembunyi di lubang batu. Ya. Lu pasang kuping lu biar terang, lu hadapin jagoan sini satu persatu. Yang mana jagonya, Bang? Ini bang jagoannya. Mana jagonya? Ayo, saya pengen tahu. Lu pengen tahu? Pengen tahu juragan saya mah. Ya bang kelapa hijau tusuk belah tilat perahu lurus jalan. Ya. Udah baik jago aja mati. Ini di sepukulan nih. Buktiin kalau begitu, Bang. Cukup bang, taruh nyontek. Udah. Maksud abang syaratnya main pukul. Main pukul. Unjuk kebolehan. Iya, lu takut pulang lagi bang. Bang Dian bagaimana Bang? Ini syaratnya main pukul Bang. Lanjutin Bang. Oh, kalau masalah main pukul anak poncol khususnya Bang Dian. Oh, kalau masalah main pukul, tiap malam dia main pukul. Oh, cakep dia main pukul, main silat. Dia main pukul. Main pukul, main silat. Pukul tiang listrik. Kalau kayak hansip. Yang jelas dia belajar silat Bang, ikan bawal di pinggir kali abang jual terpaksa juragan saya Bang Dian yang bakal beli bintang sawan awan dihitungin 1001. Ini Rick berapa banyak abang punya jagoan? Nih, juragan saya Bang Dian yang bakal ngadepin abang satu persatu. Maju Bang. Maju ya, nggak usah dibayar nggak apa-apa. Hah? Nih. Iya. Eh bang, kalau mau tahu dalamnya rawa, abang mesti tahu yang namanya kali samana. Nah. Kalau mau tahu yang namanya jawara, saya bukan sombong, bukan permainan. Terserah. Hai, guys, hai, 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 hai. Hai, cukup nih bijinya 1000 ini. Nah, bagaimana Bang? Ayo, Bagaimana apanya? Ntar dulu. Kasih masukan. Ini lu jaga, lu jatuhin dulu jago-jagonya. Yang mana jagonya? Ini banyak. Tapi ngomong-ngomong pengantin lu kayak artis nih. Siapa Bang? Ini penyanyi. Siapa itu Bang? Yang sabu nih. Bukan. Aku tak punya bunga yang begitu. Amis. Yang main cekeran. Oh, kekeran. Ya amis bang. Oh, iya. Amis. Nih bang, jagoan-jagoan sini bang yang bakal ngadepin bang. Yang mana? Nih, lu lawan. Boy William nih. Makasih. Ada gocekan lecek, Pak. Aku banyak. Aku laku. Abang mau ngapain? Lah, lu kagak tahu siapa gua di sini. Ya, emang abang siapa? Satpam. Dia bukan satpam, Bu. Security. Gua dikata security. Bang, ini hari-hari Minggu. Minum es dingin pakai makanan. Coba-coba lu datang mengganggu satu rombongan gua gelindingin di jalanan. Lah, iya. Kamu sendiri. Gua gak ngomong ya. Gila. Abang mau ngapain? Mau rombongan saya mau deket-deket. Gua gelindingin di jalanan. Bang, dar dar dong suara petasan si Ucok lari ngumpet dalam ember. Kencengan dia suara. Eh, lu mau kalau ngomong jangan sembarangan, jangan sepelein gue pada punya besan, dia pada bisa jalan di atas air. Udah gelinding jalan di atas air. Ya, besan Sakti deh. jalannya becek. Ya, Sweetie, oh. Jawara juga lemot. Masih tinggal jalan di air. Kalau gue udah jalan nantang begini, Kenapa, Bang? gue udah siap buat berantem. Lu tahu? Siapa? Lah, siapa? Sweetie katanya. Sweetie lagi. Pakai pempes. Kalau gitu kan jangan lama-lama. Maksud abang mau gimana? Dan kalau hitam katakan hitam, kalau putih lu bilang putih. Lu jago berantem, kita buktiin siapa yang bakalan mati. Pindahin. Ada apa sih? Bu security sini. Ya, Sweetie jatuh. Orang jatuh ditepuk tangan. Mana lagi? Ya, tanggung kan. Dia jatuh dia ingat, tersorot dia pengen ulang tahun. Mau ngapain? Mau balik lagi omongan lu kata. Bang Ngaso dulu. Bang Lulu mana tadi Bang Lulu? Lu mau balik lagi omongan lu kata. Belum juragan saya duduk di pelaminan kagak bakalan saya mau mundur pulang. Juragan lu masih mau duduk di pelaminan juga? Iya. Entar dulu bang. Hah? Lu mantun lu pada semua kelain kali? Nih hari mantun jadi, berkelahi jadi, ngaji jadi. Oh, cakep nih. Iya, saya bukan sombong bang. Dibanding majelis taklim saya sebelum jam 12 malam saya nggak mau pulang. Tuh, sebelum jam 12 malam lu belum pulang? Iya. Lu belajar ngaji. Nunggu bubaran jual peci di depan. Iya. Ngaji. Ini baru security asli. Yang begini mah udah punya sertifikat, monyong. Ini apa sedikit dari tadi ributin aja. Emang serabuta rumput sejajar batang kelok. Hah? Berapa banyak pakai sabut di sini pipil ku contoh. Duit jigo pasang dadu pukul tong tong kayak cerme. Maksudnya bang? Nyari dua jago dia dupet tidak sampai makan mati. Ya. Apa tuh? Kakinya kayak belat. Ambil, kakinya ambil. Kakinya. Lu mau apaan gitu? Kagak. Taruh lah. Masih jawara kayak alis pada Tahu sih? Bening-bening banget. Masih kepake, Bang. Pegang lembek apa? Ya sing gue beli comot aja. Nah, mana lagi? Juragan saya udah kagak tahan nih. Udah dah. Udah. Iya, mau main palang pintu bulu kaki pakai dikerok. Bulu kaki dikerok. Kayak bencong bukil. Bukan maju, ngomong aja. Oke, nggak bisa. Lah, kenapa kagak bisa? Kasih dia masuk. Kasih dia masuk. Suruh. Kasih dia masuk. Suruh masuk. Ngapain? Beneran? Iya, si Lu ngapain? Kalau suruh masuk dia jangan sampai jatuh. PA. Lalu lu hidungnya jelek banget belum. Bang, masuk aja, Bang. Ayo, Masuk lagi. masuk. Lu yang bukan apa? Bang, bayar. Pedes. Ya. Abang tinggal pilih mau yang mana. Tenang aja, Mama. Rika suka begitu, tenang aja. Mana lawan gua? Ya. Pitung tidak suka uang. Sukanya apa? Pegang. Nyari. Sedekain. Oh, Jayanti. Anak Mahruk. Anak Mahruk. Neneng Tompel. Neneng siapa? Lu ketawa-ketawa. Lah. Jangan pakai bawa sarung golok. Mana sarung golok? Itu gigi lu bolong. Ini gua renggang, monyong. Sono nabok, sini nabok. Lu itu. Iya. Lu jangan panas banget bibirnya, lu jangan begitu sama gua. Lah bang apa? Lu berani nabok gua. Lah gua berani aja. Lu kagak takut sama gua? Gua. Pikiran. Oh, begitu. Ya begitu. Lu palang pintu aja bukan korupsi. Korupsi bagaimana? Gimana lu dulu? Lagi berantem. Lu kelamean. Lu ngomong mulu. Bukan ngapa, gua minum sedikit tuh. Enggak siapa? Rasa daki. Air kemarin, air hujan minum. Air kemarin. Air hujan ya kan lu minum. Ya Allah. Orang yang kawin gua yang disiksa. Demi siapa? Rika. Ada tisu Rika. Bukannya Lesti bener? Bukannya Lesti tadi. Nyari jangan banyak kata banyak cerita. Lah emang apa? Ini pengantin kagak bakal gua kasih masuk ke dalam. Lah emang apa? Ama lu kagak tahu ini perempuan pacar pertamanya siapa? Makanya jangan main anterin aja. Tanya dulu dia bukan. Kagak ada balok. Lu sama temen jahat banget. Tabok juga nggak. Kayak maling TV ya. Gua kagak Gua nggak bakal kasih masuk. Emang apa? Ini pacar pertama lu tahu kagak ini perempuan? Makanya jangan main bawa aja lu. Emang sama siapa? Emang Rani siapa? Emang lu kagak tahu? Rani siapa? Anaknya Ini Panjul. sekolah siapa nganterin? Anaknya Panjul Rani. Ya ngomong aja lu Arab. Ini acara-acara Ponakannya dia. ini acara-acara jihad nih. Gua kayak perang di Israel. Buset lu, bukan pakai bom lagi. Al. Siapa Al? Enak, enak. Mesti ada kitchen. Siapa mesti jadi? Udah jangan banyak kata banyak cerita lu. Lah mau ngapa mulut-mulut gua? Gua tahu mulut lu. Emang apa? Gamparin. Apa tuh? Lu kan cepet gua. Kalau gua bilang gamparin, gua duluan gamparin nggak punya lu gamparin. Nah, dia ketawa. Ya. Gua gak banyak kalau begini. Gua kan orang tua. Mana bayaran 35? Iya. Maju tuh. Majang lapar udah ngambil. Undangan lu Bang Ben. Lu mau nipu gua? Jangan lu. Lu ngasih pakai lu kepelin lagi. Eh, Bang, Ya. lu tahu piring cangkir? Tahu. Piring cangkir jatuh kena ketepak. Wih. Nyali lu jangan cengar-cengir. Ya. Muka lu kayak kerupuk seblak. Ada saweran banyak pantun baru. Yang mana lama jangan dibayar. Oke, lu pikir lu. Seblak iya. Seblak. Bukan begitu Bang Sapri? Iya. Ah, Sapri bapak gua. Bisa aja kerupuk Mana seblak. pantun lu? Lu mantun. Yang pakai ditanya Pak Lampi itu cuma mantun sama duit dibayar. Apa gitu tahu ya? Ini orang kalau udah mau mati begini. Banyak ngomong. Ayo. Eh bang, gue suara pekibar. Buset dari tahun 32. Weh. Pantesan aja bini lu hamil mulu. Pantun ngidam aja. Lu dengerin dulu bang. Gua denger emang gua budak. Eh bang, gue suara pekibar. Weh, suara tekibar. Rabu kalau tua di biro Jember. Giginya kayak gigi anjing. Dari gocap dari 20 sampai Jember. Lama-lama turun. Lama-lama turun. Bukan lama-lama turun. Yang kecil yang gede ber 20. Lihat dulu bang. Bang, kembang sepatu merah jambu robek satu tolong jahitin. Iya. Lu jago entah dari mana ini gedung gua bakal gua habisin. Galak juga. nih. Galak gua belum dibayar baru disawerin. Lu dibayar. No, ini bacanya apa, no? Lu bisa nipu. Ini kerupuk seblak. Kuping lu tuh. Mana lu pantun? Eh bang, pak, ding, ding. Lu Bapak. Palsu. Eh. Sini, sini bang. Kenapa? Ini jatuhnya dari mana? Dari sini. Besan gua. Besan lu goceng. Makanya gua nggak buka. Mau gua diri lu. Berapa lagi lu? Apa lagi diambil? 2000. Biar enggak, biar kata 2000, biar kata goceng, biar kata cepet. Di antara besan kedua bakalan berkah. Amin. Akhirat ditambah terus. Amin. Jauhin penyakit corona hilang. Amin. Amin lagi nyuci piring. Amin ego. Amin. Amin sama dulu ya. Bantu coba dikasih. Ya primitan amin. Tuyus. Halo. Eh bang, pak, ding, ding, ding. Ada lagi aja. Terusin aja. Ding ding ding. Gua sakit dari Aceh. Pak, ding, ding. Pak, ding, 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 ding. Jangan dijorokin ya. Buset gua kayak rakus main duit, pakai dijorokin. Buat lu juga. Hei, kita ngerebut banyak tuh, gocap tuh juga. Kebagiannya cuma 20. Lu mengutin dulu. Eh bang, pak pak pak. Tadi udah. Belum habis. Pak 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 ding ding ding. terusin. Ayo. Eh kalau dempak hidung lu miring. Kalau gua bukan. Pak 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 ding ding ding. Iya. Sempak lu miring. Begitu. Pantun baru. Pantun baru. Gue mau nanya dah, itu bacaannya apaan tuh yang begitu? Yang mana? Sarip. Lu tunjuk. Sarip apa? Bapak Sarip MSI. Apa MSI? MSI apaan, Bang? Sekretaris Komisi DPRD. Woi, lancar. Bisa baca. Nah, gua sekolah. Nah, di mana? No, di Al Azhar. Woi. Duit apa itu? Eh, ini waktunya nih kita diomelin. Sama siapa? Sama yang jaga protokol. Siapa? Yang punya protokol. Siapa? Kakek lu boleh pakai masker, kita nggak pakai masker gimana nih? Kita suruh nyapu. Iya. Sama itu koren. Iya. Temen lu dong. Ah, tukang bener macet. Ngomong mulu tadi. Ayo dah, kemana? Iya. Lu mau berkelahi? Ya, Iya. sini. Lagunya enakan ini kan? Lagunya enakan. Eh, lu, lagu kok orang begini, orang musliman-musliman nih. Nah. Mesti saban. Iya. Gimana? Apa? Mesti saban. Takut. Judul apa coba judulnya? Ya, Sabian. Kan Sabian ada kan? Ada yang viral. Ayo. Gimana, Bang? Oh, yang judulnya ngedren. Bodoh. Giliranmu aja lu. Giliran gua bisa. Ayo, Sabian. Sawan banyak dapat gocap. Nah, ayo Bang, naik, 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 naik. Lu mau kemana lu? Gitu. Oke, ambil deh. Daun kering. Ini lama-lama kita disawarin terus nih. Bayaran kagak. Dibayar aja. Ini bayaran yang buang. Lu rasain. Kagak usah ambil. Ya, bak, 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 bak. Kocak tupak, kocak tupak. Silat begitu diundang. Iya. Harusnya. Tiga hari begini. Pakai gitu. Parah banget lu. Emang kayak gimana yang Tendang, Yang pasang pukul. kekuat. Iya. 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 Sakit kali lu. Aku anak rokok. Oh, jadi itu yang benar. Tendangan kayak menyabut singkong. Ya, bak, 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 bak. Ya. Sini. Kan gua muter. Iya, gua muter. Gua muter begitu. Iya. Gua muter kemari. Iya. Kenapa lu tendang? Lu madepin begitu gua pengen jorokin. Oh begitu. Iya. Gua juragan lu bang dulu. Gua lagi lihat ini. Kenapa, Bang? Cakep-cakep banget. Bang. Cakep-cakep banget. Lakinya ganteng. Ya kan? Lucu banget. Lucu. Nyela orang mulu. Lucu kayak kuku soang. Kuku soang. Bohongan. Bohong. Bohong. Kalau kita ambil, kita kena prank. Anda kena prank. Anda kena prank. Pas gua lihat, udah pinggiran koreng. Kayaknya gua kesurupan. Masih kasih duit warisan, bapak gua dikira. Kesurupan. Setan tahu warisan. Dia ketawa boleh nganggap. Lu jangan begini. Jigong lu banyak. Ya, bak, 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 bak. Itu mulu. Enggak sampai juga begitu. Ada dulu, ada dulu. Ada dulu. Puyuh, puyuh, puyuh. Ya. Walat lu. Iya. Kenapa? Nih gua pulang bakal gua cerain mak lu. Iya. Nah, emang siapa? Bukan bapak lu. Najis. Najis. Ah, igong. Idgham Jilaguna. Masih ada jawara lu Bang Dian? Masih banyak Bang kalau Bang Nangtang mah. Oh jadi lu jawara Bang Dian? Bukan jawara mau nganterin nih Bang Dian masuk ke dalam. Lu mau balik lagi ramuan Bang Dian gua bilangin. Palang tanggung Bang. Oh jadi tetap kagak ngerti? Ini hari bekalasan boleh buat. Bang gua bilangin sama lu rewek kepitan tempat gua berpijak empanin kuda sama lang ala. Maksudnya Abang gimana? Ini hari kalau gua kena bertindak batang leher lu gua kejeila. Waduh Abang segitu galak. Lah gua. Bang paling enak goreng emping-emping matang taruh atas ini. Iya. Ini hari ngomong jangan selamat garing terbatang leher gua bikin sulit. Begitu. Bang ini hari gua gak banyak bacot sama lu jangan takut sama serdadu. Serdadu senjatanya cuma belakang. Cakep. Ini hari gua jaga malah dia tanda dalam. Ais. Ngapain sih? Lalu serius. Ayo. Yang lu mau mukul apa gak mukul? Abang aja. Lu pasang itu. Ais. Ah. Ais. Ais. Kagak lama-lama gua. Jadi. Es. Hap. Ah. Es. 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 Masuk semua. Kompor lawan kompor. Es. Hap. Es. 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 Ya udah ibu-ibu maunya itu udah Es. Hey. Es. Hey. Kenapa bang? Kenapa? Gua habis dioperasi nih. 13 jahitan. Abang dibacok? Bukan. Apa? Salah kencing. Aduh, saya salah bawa jagoan bang. Bagaimana? Saya kirain jagoan, tukang nyari rumput. Nah, jadi bagaimana dah tuh Bang? Jago-jago abang udah pada jatuh semuanya. Nah, apa sekiranya Bang Dian berserta rombongannya udah boleh masuk ke dalam? Ntar dulu bang, buah delime dikerok-kerokin ada delman kagak berode. Nah, terus? Syarat pertama Bang Dian sama rombongan udah penuhin, masih ada syarat yang keduanya bang. Apaan lagi Bang syaratnya? Tadi baru simbol dunianya, sekarang saya minta simbol akhiratnya bang. Jadi maksudnya gimana itu Bang? Kalau orang sini bilang tumbuk ketan jadi uli, uli yang enak ditapein. Bertahun-tahun anak sini belajar mengaji, lagu sikahnya tolong sedikit saya pengen dengerin bang. Waduh, jadi maksud abang syarat keduanya kudu bisa ngaji. Bener. Oh, Bang, kalau masalah ngaji mah anak ponjol khusus ya Bang Dian. Kalau buat ngaji mah kagak usah diraguin lagi. Cakep. Kemarin 3 hari di dalam masjid tinggal keluar-keluar. Masya Allah, dia itikaf, dia tahajud di dalam masjid. 3 hari di dalam masjid tinggal keluar-keluar. Dia di itikaf, dia tahajud. Hah? Dia itikaf di dalam masjid. Ya, dikunciin sama marbot. Yang jelas belajar ngaji Bang, numpuk kalau motong kayu pakai gergaji yang kudu ditajamin. Nih bertahun-tahun anak poncol udah lama pinter ngaji. Ini lagu sikenya sedikit tolong abang dengerin. Assalamualaikum ya abil kiram جئنا جميعا لحرمة هذا في المجلس عقدة النكاح فقبلوا بترحم والسرور برحمتك يا أرحم الراحمين. Masya Allah bang. Apa tuh? Dengar suara ngaji. Oh, juragan ayam, ibu semua di atas semuanya pada bengong. Waduh, dia saking tersadunya Dengar bang. suara Quran langsung bengong udah. Iya, dia saking tersadunya. Dia bilangin gedung belum dibayar. Udah lu mas. Lu jadi Ini ramuan-ramuannya capek banget bang tadi bang. Habis ngapain bang? Alhamdulillah, makanya ini hari acara pecah banget udah. Habis kita diguyurin air. Udah gitu pengantin lakinya, Bang apa namanya? Bang Dian. Bang Dian. Orangnya demen banyol juga lagi sama besannya semua. Pokoknya udah berkah semua dah dari besan yang perempuan, besan yang laki. Udah ajib aja udah sama-sama. Yang penting kita udah rapi hibur. Jadi kita udah kedinginan. Tinggal pulang doang nih. Ini lagi mau cari kupi, kupi kagak ada. Ada kupi di warteg coba jalannya. Gak ada yang keliling-keliling ya? Nah, sekarang udah lah, tinggal istirahat dulu ya. Capek, letih. Digamparin mulu kita kayak anak SD kagak ini, nyontek mulu. Aduh. Udah hapus lah. Nih Bang Ongko, Oh iya. ada komen-komen? Capek. Capek. Enak gambarin orang ya? Capek banget bang. Capek banget. Oh aus. Aus, aus. Kopinya kagak. Tadi kan ditawarin mau ngopi dulu, main dulu. Oh tadi tawarin. Nih, yang bos, Hasil. bos. Minumnya kagak. Seret nih, yang sampai serak-serak basah. Habis, dari begadang.